מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף ז, עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן די צווייטע שורה. אמר רבי אבהו זאגט רבי אבהו, גדול יום הגשמים מתחיית המתים. זאלסטו וויסן, די יום הגשמים, די טאג וואס קומט אראפ רעגן, דאס איז גרעסער ווי תחיית המתים. און ער זאגט אזוי, דאילו תחיית המתים לצדיקים, ואילו גשמים בין לצדיקים בין לרשעים. אז דו קלערסט אריין, תחיית המתים איז דאך נאר פאר די צדיקים, זיי האבן הנאה דערפון. מה שאין כן די רעגן, ווער האט הנאה דערפון? סיי צדיקים סיי רשעים, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, גדול יום הגשמים מתחיית המתים. אבער זאלסטו וויסן ופליגא דרב יוסף. למעשה קריגט ער זיך מיט רב יוסף. רב יוסף איז מסביר אז מען קוקט אן שמונה עשרה און די ברכה פון אתה גבור רעדט מען פון תחיית המתים, און איך דערמאן אויך משיב הרוח און מוריד הגשם, איך דערמאן דעם רעגן דארטן אינעווייניג אין דעם ברכה. איז רב יוסף מסביר ווי קומט דא אריין דער רעגן? זאגט ער דאמר רב יוסף, מתוך שהיא שקולה כתחיית המתים, וויבאלד די level פון די צוויי זאכן איז די זעלבע זאך, דאס הייסט די רעגן מיט תחיית המתים איז די זעלבע זאך, אזוי ווי די רעגן קומט דאך מחיה זיין דעם מענטש, דאס הייסט דורך דעם קען וואקסן זאכן, די זעלבע זאך איז אויך תחיית המתים, ס'איז דערלעבט דער מענטש, דאס הייסט די צוויי זאכן זענען די זעלבע level, און פאר דעם קבעוה בתחיית המתים, האט מען זיי אריינגעשטעלט אין תחיית המתים. זעה איך פון רבי יוסף וואס ער האט געהאלטן, די ביידע זאכן זענען אויפן זעלבע level. דו האסט פריער געוואלט זאגן רבי אבהו אז ס'איז גרעסער, זאגט okay, דו האלטסט אזוי, אבער פליגא דרב יוסף ווייל ער האט נישט געהאלטן אזוי. זאגט די גמרא נאך א מימרא, אמר רב יהודה זאגט רב יהודה, גדול יום הגשמים כיום שניתנה בו תורה, זאלסטו וויסן ווי גרויס איז דער טאג וואס ס'רעגנט, זאלסטו וויסן דאס איז כיום שניתנה בו תורה, אזוי ווי דער טאג וואס איז געגעבן געווארן די תורה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, יערוף כמטר לקחי, זאל טראפן אזוי ווי רעגן מיינע רייד, וואס מיינט ואין לקחי אלא תורה, לקחי מיינט צו זאגן די תורה, שנאמר כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. זעה איך דא די רעגן איז צוזאמגעשטעלט מיטן תורה, ווי די טאג וואס איז געגעבן געווארן די תורה, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, גדול יום הגשמים כיום שניתנה בו תורה. רבא אמר, רבא קריגט זיך אביסל און ער זאגט, איך הער ווי דו זאגסט, אבער איך וויל צולייגן, נישט אז ס'איז די זעלבע זאך, נאר יותר מיום שניתנה בו תורה. זאלסטו וויסן די טאג וואס עס רעגנט איז מער ווי די טאג וואס איז געגעבן געווארן די תורה. דאס הייסט ווער האט הנאה פון די תורה? דאס איז דאך נאר די צדיקים. ווער האט הנאה פונעם רעגן? יעדעם איינעם. און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס אסאך מער, און איך וועל דיר ברענגען א ראיה. שנאמר אין פסוק שטייט דאך, יערוף כמטר לקחי. דאס הייסט איך שטעל צאם די תורה איז אזוי ווי די רעגן, און פון דעם לאמיר דא אריינקלערן, מי נתלה במי, הוי אומר קטן נתלה בגדול. ווען איך וויל צוגלייכן איינעם צו א צווייטן, גלייך איך צו די גרויסע צו די קליינע, אדער פארקערט די קליינע צום גרויסע? נו, אוודאי די קליינע צום גרויסן. דאס הייסט, איך זאג פאר מיין חבר זאלסטו וויסן ער איז אזוי גרויס, ממש ווי דער גדול. דאס הייסט, איך נעם דעם קליינעם און איך שטעל אים צו צום גרויסן. דאס הייסט, אז איך נעם דא די תורה און איך שטעל צו די תורה צום רעגן, פרעג איך דיר ווער איז גרעסער? די תורה איז גרעסער. פארקערט, די תורה וואס גלייכט צו צום רעגן, דאס הייסט די רעגן איז גרעסער. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, גדול, ס'איז גרעסער די יום הגשמים, מער ווי די יום שניתנה בו תורה. רבא רמי רבא פרעגט א סתירה, אין פסוק שטייט כתיב יערוף כמטר לקחי, דער מטר, דער רעגן, לכאו' דאס קומט אראפ מיט א כח, וכתיב אין פסוק ווייטער שטייט תזל כטל אמרתי, זאל פליסן אזוי ווי טל מיינע רייד, איין מינוט, די תורה זאל זיין אזוי ווי דער רעגן וואס קומט אראפ בכח, צו די תורה זאל זיין אזוי ווי די טל וואס קומט אראפ בנחת? און אויף דעם ענטפערט ער, זאלסטו וויסן אזוי, אם תלמיד חכם הגון הוא, אויב יענער תלמיד חכם איז א ערליכער תלמיד חכם, דעמאלס כטל, זאלסט דיך אויפפירן צו אים מיט א, אזוי ווי טל, מיט א נחת, מיט א רואיגקייט, רעספעקט אים, פארשטיי דו האנדלסט דא מיט א ערליכער תלמיד חכם. ואם לאו, אבער אויב פירט ער זיך נישט אויף ריכטיג, ערפהו כמטר, רש"י זאגט פון א לשון הריגה כאילו, פיר דיך אויף מיט אים, rough, מיט א שטארקייט, כאילו מיט א, מיט חוזק, מ'דארף נישט, דארף זיך נישט אזוי ערנסט נעמען מיט אזא סארט מענטש, אז ער איז נישט דער ערליכער תלמיד חכם וואס ער דארף צו זיין, די וועג ווי דו דארפסט דיך אויפפירן מיט אים, דארף נישט זיין מיט די שפעציעלע נחת וואס דו געבסט פאר תלמיד חכם. זאגט די גמרא ווייטער, תניא, האבן געלערנט אין א ברייתא, היה רבי בנאה אומר, כל העוסק בתורה לשמה, א מענטש וואס איז עוסק בתורה לשמה, און רש"י זאגט שוין וואס מיינט זיך עוסק זיין בתורה לשמה, זאגט רש"י, משום כאשר ציוויתני ה' אלוקי, ולא כדי להיקרא רבי. איך האב נישט קיין מחשבה איך וויל ווערן דער גרויסער רבי פון כלל ישראל, איך וויל ווערן דער מגיד שיעור, איך וויל ווערן מען זאל מיך רופן א טיטל, ניין, איך וויל פילן, איך וויל טון די רצון הבורא, דער אייבערשטער האט געזאגט איך זאל גיין לערנען, גיי איך לערנען. פאר דעם זאלסטו וויסן א מענטש וואס איז עוסק בתורה לשמה, תורתו נעשית לו סם חיים, די תורה ווערט פאר אים א סם חיים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, עץ חיים היא למחזיקים בה. ואומר, שטייט נאך א פסוק, רפאות תהי לשרך, זאל זיין א רפואה פאר דיין טבור, דיין נעוול, דיין navel cord, ווי די מהרש"א איז מסביר, אזוי ווי א baby ווערט געבוירן, בשעת ווען ס'וואקסט אויף די baby במעי אמו, די גאנצע וועג וואס ס'באקומט די עסן איז דורכן navel cord, און דורך דעם די קינד ווערט גרעסער, ס'וואקסט, ביז ס'ווערט צו א צורה פון א גאנצע מענטש, ס'קומט ארויס א גאנצע מענטש. און די זעלבע זאך איז אויך די תורה איז מרפא די מענטש, דאס הייסט פון א מענטש וואס בעצם האט אנגעהויבן אויפן נישט אזא גוטע פלאץ, דורך דעם וואס ער לערנט ערנסטערהייט תורה, און מיינט דעם באשעפער'ס וועגן, קומט עס אויס ווי א רפואה פון אים אריין און ס'בויט אויף דעם מענטש, ס'מאכט אים א גאנצן מענטש. ואומר שטייט נאך א פסוק, כי מוצאי מצא חיים, די תורה זאגט דער וואס האט מיך געטראפן, האט געטראפן חיים. און פארקערט וכל העוסק בתורה שלא לשמה, איינער וואס ער לערנט די תורה שלא לשמה, דאס הייסט נישט ווייל ער וויל ארבעטן אויף זיך, ער וויל אנקומען צו א מצב פון לשמה, די מינוט איז נאכנישט אזוי לשמה, אבער eventually וויל איך אנקומען, ניין זיין מחשבה איז, איך לערן נאר מיין חבר אפצופרעגן, איך לערן נאר צו קענען ווייזן מיין גדלות בתורה, איך לערן נאר כדי צו קענען מזיק זיין, אויף אזא איינעם איז געזאגט געווארן, נעשית לסם המוות, אז די תורה ווערט פאר אים אזוי ווי א סם המוות. אזוי ווי יעדער איינער פארשטייט אז א מענטש נעמט א medication אז ער איז קראנק און ער האט א דאקטער וואס זאגט אים פונקטליך נעם כך וכך, אביסל אינדערפרי, אביסל ביינאכט, דאס הייסט איינער וואס פארשטייט זאגט אים פונקטליך וואס צו טון, עט ער געזונט ווערן דערפון. לא עלינו דער מענטש נעמט סתם וואס ער וויל, צו ער נעמט, ער איז א געזונטער מענטש נעמט צופיל, אדער נעמט סתם אזוי זאכן וואס ער טאר נישט נעמען, עט ער קראנק ווערן דערפון. אבער איינמאל עס איז דאך א רפואה, וואס הייסט איך ווער קראנק, ס'איז דאך א רפואה. תירוץ איז, אמאל א זאך וואס דארף זיין א רפואה איז נאר א רפואה פאר די קראנקע מענטש, אבער די געזונטע מענטש מאכסט דיך עס קראנק, פארקערט ס'מאכט דיך נאר ערגער. איז די זעלבע זאך מיט די תורה אויכעט, אז דו קומסט נעמען די תורה, און די גאנצע זאך ווערט א competition ביי דיך, די גאנצע זאך ווערט נאר אה איך וויל מיך ווייזן, דאס הייסט איך וויל אויסנוצן די תורה, זאלסטו וויסן, נעשית לו כסם המוות ווערט פאר אים אזוי ווי א סם המוות. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, יראה אף כמותו לקחי, ואין עריפה אלא הריגה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וערפו שם את העגלה בנחל, דארט אין עגלה ערופה שטייט דארט כלומר מ'זאל צוברעכן די neck פון די בהמה, זעה איך דארטן ס'איז א שטארקע לשון פון עריפה פון הרג'נען, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, אז א מענטש וואס נוצט די תורה, און ער נוצט עס פאר זיינעטוועגן, פארקערט, נעשה לו כסם המוות. אמר ליה רבי ירמי' לרב זירא, זאגט רבי ירמי' צו רב זירא, ליתא מר ליתני, קום, זאג מיך עפעס איבער א שיינע דבר הלכה, דו ביסט דאך דער גדול, ביסט דאך דער חשוב'ער איד, זאג מיר עפעס א דבר הלכה. אמר ליה האט אים געזאגט, חלש ליבאי ולא יכילנא, איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין כח יעצט, גיין אין א משא ומתן מיט דיך אריין, רעדן וועגן א דבר הלכה, גיין אנהייבן, איך האב נישט קיין כח דערפאר. האט אים געזאגט רבי ירמי' צו רבי זירא פיין, אבער לימא מר מילתא דאגדתא, וויי זאג עפעס א לייכטע זאך א מילתא דאגדתא. אמר ליה האט ער אים געזאגט פיין, דאס קען איך דיר זאגן. הכי אמר רבי יוחנן אזוי האט געזאגט רבי יוחנן, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק כי האדם עץ השדה. האט נישט שטייט אין פסוק אז ווען מ'נעמט אראפ שטעט זאלסטו אכטונג געבן נישט צוזאם האקן די ביימער דארטן, ווייל די פסוק זאגט כאילו כי האדם עץ השדה, און וואס מאכסטו עפעס א מלחמה מיטן בוים, איז געב אכטונג וואס דו טוסט דארטן. אבער טייטשט דעם פסוק און ער פרעגט כאילו, די תורה זאגט אונז כי האדם עץ השדה, פרעגט ער וכי אדם עץ שדה הוא, וואס די אדם איז עפעס עץ שדה הוא, וואס וואס איז שייכות דא, וואס הייסט? אלא זאגט ער נאר וואס, משום דכתיב וויבאלד אין פסוק שטייט דאך בעצם א סתירה, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות, שטייט דארטן ביי די ביימער וואס האבן פירות אויף זיך, געב אכטונג פון דארטן עסטו, מאך עס נישט קאלע. וכתיב ולמעשה שטייט ביי אילנות סרק שטייט אין פסוק, אותו תשחית וכרתה, קענסט עס יא קאלע מאכן. איין מינוט, דאס איז א בוים, דאס איז א בוים, איין בוים קען איך נישט קאלע מאכן, אנדערע קען איך יא קאלע מאכן, וואס טוט זיך דא, הא כיצד? נאר וואס? זאלסטו וויסן דאס איז א משל פארן תלמיד חכם. זאלסטו וויסן דארטן אוודאי וויבאלד מ'רעדט פון צוויי פארשידענע ביימער, א בוים וואס האט פירות אויף זיך, אוודאי פאר אים דארפסטו אכטונג געבן. אילנות סרק, דאס קענסטו יא קאלע מאכן. נאך טייטש עס אויס, זאלסטו וויסן דער מענטש איז אזוי ווי די עץ השדה, אז ס'איז דא א חילוק, ס'ווענדט זיך ווי דו שטייסט אויפן וועלט. אם תלמיד חכם הגון הוא, אויב דער מענטש איז טאקע א תלמיד חכם, דעמאלט זאלסטו וויסן ממנו תאכל, פון אים וועסטו עסן ואותו לא תכרת, געב אכטונג פון אזא מענטש, ער איז א ערליכער תלמיד חכם, ער איז א מענטש וואס פירט זיך אויף ווי עס דארף צו זיין, פון אים זאלסטו אכטונג געבן, פיר דיך אויף צו אים ווי עס דארף צו זיין מיטן כבוד וואס דו דארפסט אים געבן. ואם לאו, אבער אויב יענער פירט זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין, אותו תשחית וכרת זאלסטו וויסן אה, אזא סארט מענטש דארף מען נישט אכטונג געבן, און פאר דעם זאלסטו וויסן אותו תשחית וכרת און גיי אוועק פון אזא סארט מענטש. אמר רב חמא, אמר רב חמא אמר רב חנינא, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק א פסוק אין משלי, ברזל בברזל יחד, דאס הייסט מעטל מיט מעטל מאכט מען שארף איינער אויפן צווייטן, זאגט ער אזוי, די פסוק וויל אונז זאגן אזוי, לומר לך, די פסוק וויל דיר זאגן, מה ברזל זה, אזוי ווי ברזל, אזוי ווי מעטל, אחד מחדד את חברו, איך נעם צוויי מעסערס, און איינער קען איך שארפן דעם צווייטן, דאס הייסט מיט איין מעסער שארף איך דעם צווייטן מעסער, אף שני תלמידי חכמים אזוי אויך ביי צוויי תלמידי חכמים, מחדדין זה את זה בהלכה, איינער שארפט אויס דעם צווייטן אין הלכה, דאס הייסט כ'האב צוויי תלמידי חכמים, זיי רעדן זיך אדורך אין לערנען, און איינער זאגט א פשט, איינער זאגט ניין אפשר נישט, און מען הייבט אן צו דיסקוטירן, מען הייבט אן צו רעדן, און יעדער איינער קלערט אריין, זאג איך יא ריכטיג זאג איך נישט ריכטיג, מען פרעגט דיך אפ, הייסט ווערט א גאנצע פלפול פון זיי, און דורך דעם ווערט יעדער איינער אויסגעשארפט און פארשטייט טאקע וואס די עכטיגע הלכה איז. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דאס מיינט די פסוק, צו זאגן אז די ברזל מיט ברזל, כאילו איינס שארפט אויס דעם צווייטן. אמר רבה בר בר חנה, למה נמשלו דברי תורה כאש, פארוואס ווערט תורה צוגעגליכן צו פייער? שנאמר ווי זעה איך דאס, ווייל אין פסוק שטייט דאך, הלא כה דברי, הלא כה דברי כאש נאם השם. איז פרעגט ער וואס די צוגלייך, זאגט ער לומר לך דיר צו זאגן, מה אש אינו דולק יחידי, אזוי ווי פייער, האסט עפעס איין זאך, ס'וועט זיך נישט אנכאפן קיין גרויסע פייער, ס'איז א קליינע שטיקל האלץ, ס'וועט זיך נישט אנכאפן אויף דעם. די זעלבע זאך איז אויך אף דברי תורה, אין מתקיימין ביחידי. דברי תורה, פאר א מענטש וואס איז isolated, ער האט נישט קיין שייכות מיט מענטשן, ער לערנט אלעס אליין, זאלסטו וויסן די תורה קען זיך נישט אנכאפן אזוי, די תורה קען נישט מתקיים ווערן אויף אזוי א סארט מענטש. והיינו דאמר והיינו דאמר רבי יוסי בר חנינא, דאס האט רבי יוסי בר חנינא טאקע געזאגט, מאי דכתיב, וואס שטייט אין פסוק, שטייט דארטן ביי ירמיה די פורענות וואס גייען קומען, שטייט דארטן, חרב על הבדים ונואלו, חרב על שונאיהן של, זאגט ער טייטשט דעם פסוק אזוי, וואס מיינט חרב על הבדים, זאגט ער דארטן, ונואלו, וואס מיינט ער, זאגט ער אזוי, חרב על שונאיהן של תלמידי חכמים, כאילו עס קומט א חרב, כאילו עס קומט שטראף אויף די שונאים של תלמידי חכמים, דאס הייסט, רעדט זיך אויף תלמידי חכמים אליינס, שעוסקים בד בבד בתורה, וואס זענען זיך עוסק אליינס אין תורה. דאס הייסט דער תלמיד חכם וואס ער האלט, איך קען, איך ווייס, איך דארף נישט צוקומען צו אנדערע מענטשן, איך דארף נישט פרעגן, איך דארף זיך נישט אדורכשמועסן, איך קען, איך ווייס, איך קען זיך אליינס זיצן אין מיין עק, אלעס קען איך אליינס, זאלסטו וויסן אויף אזא סארט מענטש, חרב על שונאיהן, כאילו אויף דא קומט אים א שטראף, דאס איז נישט די ריכטיגע וועג פון לערנען. ולא עוד, נישט נאר דאס, אלא שמטפשין, מען קומט אן צו טיפשות אויך דעם, דאס הייסט מען גייט דא פסק'נען פאלש און דו גייסט דא מאכן א חורבן. שנאמר אזוי ווי די פסוק ענדיגט טאקע דארטן צו, ונואלו, מען וועט ווערן צו א fool, מען וועט ווערן צו א נאר, דאס הייסט דו מיינסט דו קענסט אליינס, דו מיינסט דו קענסט אנקומען צו עומקא דהלכה ווייל דו פארשטייסט, זאגט די פסוק ניין זאלסטו וויסן נואלו, פארקערט, דו וועסט ווערן צו א טיפש, און נישט נאר דאס זאגט די גמרא ולא עוד, אלא שחוטאין, נאר דורך דעם וועט מען צוקומען צו עבירות, זיי הייבן אן צו פסק'נען פאלש, זיי הייבן אן זיך איינצורעדן אה, איך האב דאך אויסגעארבעט דעם פסק הלכה, און איך ווייס איך מעג עס יא טון, צו איך מעג דאס נישט טון, און למעשה עס צו צוקומען צו מאכן גראבע טעותים, פאר דעם זאלסטו וויסן, א תלמיד חכם וואס זיצט און לערנט, מוז האבן אנדערע, ער מוז זיך אדורכרעדן, ער מוז מאכן זיכער וואס ער לערנט איז טאקע ריכטיג, און זיך אדורכשמועסן מיט אנדערע, כדי צוצוקומען צו די עכטיגע הלכה. ער זאגט ווי ווייס איך אז די ווארט נואלו מיינט טאקע מען קומט צו אן עבירה? זאגט ער והכתיב הכא, דא אין דעם פסוק שטייט ונואלו, וכתיב התם שטייט נאך א פסוק אשר נואלנו ואשר חטאנו, זעה איך דארטן אז ס'קומט צו צו חטא, און פאר דעם זאגט ער, די תלמיד חכם וואס מיינט קענסט אלעס אליין, נישט נאר וועט דו עס צוקומען צו טיפשות, נאר וועט דו עס מאכן טעותים אויכעט, וואס דאס וועט זיך צופירן צו חטאים, עס פסק'נען פאלש, עס מאכן עבירות. זאגט די גמרא ואיבעית אימא מהכא, אז ווילסט וועל איך דיר ברענגען נאך א ראיה פון א אנדערן פלאץ, די פסוק זאגט אונז נואלו שערי צוען, התעו את מצרים, איז ווייטער דארטן רעדט פון פורעניות, דארטן רעדט מען פון עבירות, התעו את מצרים, זעה איך פון דארטן זאלסטו וויסן דאס איז א לשון פון מאכן עבירות, איז דער תלמיד חכם וואס מיינט ער קען, צום סוף צוקומט ער צו פאלש פסק'נען ער צוקומט צו עבירות. אמר רב נחמן בר יצחק זאגט רב נחמן בר יצחק. למה נמשלו דברי תורה כעץ, פארוואס איז די תורה צוגעגליכן כעץ? זאגט ער שנאמר, ווי זעה איך דאס? ווייל די פסוק זאגט אונז, עץ חיים היא למחזיקים בה, פרעגט ער פארוואס טאקע? פארוואס איז די תורה צוגעגליכן צו עץ? זאגט ער לומר לך, די פסוק וויל דיר זאגן, מה עץ קטן מדליק את הגדול, אזוי ווי ווען עס קומט צו א פייער, ווען איך נעם די פייער און כאפ אן גלייך א ריזיגע בוים, די פייער וועט זיך נישט אנכאפן. האסט א קליינע ביימעלע, אדער האסט קליינע צווייגעלעך, זיי ערשט הייבן אן צו ברענען, פון דארטן גייט עס ווייטער און ווייטער, און ס'כאפט אן די פייער ווערט גרעסער און גרעסער, כאפט עס אן גרעסערע זאכן. די זעלבע זאך איז אויך אף תלמידי חכמים קטנים, די קלענערע תלמידי חכמים, מחדדים את הגדולים, שארפן אויס די גרעסערע תלמידי חכמים. דאס הייסט דורך דעם וואס זיי הייבן אן פרעגן קשיות, זיי גייען צום גדול און פרעגן אים איין מינוט פארוואס, פארווי, קומט דאך אויס די גדול מוז יעצט גיין אריינקלערן, מוז געבן א תשובה, דארף ער זיך אויסארבעטן, דארף ער זיך אויסשארפן, און פאר דעם קומט די גדול, ער אליינס קומט צו גרעסערקייט אין תורה. והיינו דאמר רבי חנינא, דאס איז טאקע וואס רבי חנינא האט געזאגט, הרבה למדתי מרבותי, זאלסטו וויסן אסאך האב איך געלערנט פון מיינע רעבעס, אבער מחברי יותר מרבותי, פון מיינע חברים וואס מ'האט זיך אדורכגערעדט אין לערנען, האב איך מער געלערנט פון מיינע רעבעס, און זאלסטו וויסן נאך מער ווי דאס, ומתלמידי יותר מכולן, אבער מיינע תלמידים, וואס זיי זענען געקומען פרעגן, און פאר זיי האב איך זיך געדארפט ענטפערן יעדעס מאל, זאלסטו וויסן פון דעם האב איך נאך מער געלערנט. דאס הייסט אוודאי פון מיינע רעבעס האב איך געלערנט די תורה וואס זיי האבן מיר איבערגעגעבן. מיינע חברים, אה, מ'האט אדורכגעשמועסט אין פלפול התורה, מ'האט זיך אריינגעקלערט אין זאכן, פארשטייט זיך, האב איך נאך מער געלערנט, אבער נאך מער פון דעם איז געווען מיין תלמידים, מתלמידי יותר מכולן, וואס אמאל א תלמיד קען נעמען אזא פשוט'ע זאך און עס פשוט אריינקראצן אין דעם און אויף איינמאל זעט דער גרויסער תלמיד חכם, איך קען אפשר אלעס ארום און ארום, אבער די basics פארוואס טאקע אמאל פעלט מיך, און פאר דעם זאגט ער מתלמידי יותר מכולן. זאגט די גמרא ווייטער, רבי חנינא בר פפא רמי ער פרעגט א סתירה אין א פסוקים, אין פסוק שטייט כתיב לקראת צמא השיאו מים, פאר דער וואס איז דארשטיג, דער תלמיד וואס וויל לערנען תורה, ברענג אים וואסער, עס הייסט ברענג אים די תורה, וכתיב, שטייט נאך א פסוק, הוי כל צמא לכו למים, דער וואס איז דארשטיג זאל ער גיין, נישט דער רבי דארף נישט קומען צו דיך, דו קענסט גיין צו די תורה. און פון דעם פרעגט לכאו' איז עס א סתירה. דער ערשטער פסוק איז משמע, דו גיי ברענג צו די מענטש וואס איז דארשטיג, דו רבי, דו תלמיד חכם, נעם די תורה ברענג עס אים. דער צווייטער פסוק איז משמע ניין, הוי כל צמא לכו למים, דער וואס איז דארשטיג, דו גיי, הוי כל צמא לכו למים, דו גיי צום וואסער, נישט תלמיד חכם דארף קומען צו דיך. אויף דעם פרעגט ער לכאו' איז דאס נישט קיין סתירה? אויף דעם ענטפערט ער ניין, אם תלמיד חכם הגון הוא, אויב דער תלמיד איז א ערליכער תלמיד, ער וויל קומען לערנען תורה, ער מיינט עס ערנסט, לקראת צמא השיאו מים, וואס דו זאלסט טון איז, דער תלמיד חכם, דו גיי צום מענטש וואס איז דארשטיג און געב אים וואסער. ואי לא, אבער אויב נישט, דער תלמיד, ער איז נישט אזוי דאס, דעמאלס, דעמאלס הוי כל צמא לכו למים, דעמאלס זאגסטו, איך רבי איך בין דא, אוודאי דער וואס וויל קומען לערנען תורה זאל קומען לערנען תורה, אבער איך זאל לויפן ניין דאס נישט, ביסט דארשטיג, דו קום צו מיר און מיר לערנען תורה צוזאמען. רבי חנינא בר חמא רמי פרעגט א סתירה אין די פסוקים, זאגט ער אזוי, כתיב, אין פסוק שטייט, פסוק אין משלי, יפוצו מעינותיך חוצה, כאילו די סתרי תורה זאל מען ארויסשפרייטן, זאל מען עס אויסברייטן, פארציילן די סתרי תורה. וכתיב, אין די קומענדיגע פסוק שטייט, יהיה לך לבדך, פארקערט, זאל זיין נאר פאר דיך. איין מינוט. זענען די סתרי תורה זאכן וואס דו זאלסט רעדן, פארברייטן, אדער פארקערט זאל זיין צווישן דיך פריוואט אליינס? אויף דעם ענטפערט ער אם תלמיד הגון הוא, אויב יענער איז נאה במעשיו, דעמאלס יפוצו מעינותיך חוצה, דו ווייסט דיינע תלמידים זענען ערליכע מענטשן, ס'קומט זיך זיי, זיי זענען אויף דער מדריגה, דעמאלס יפוצו מעינותיך חוצה, ואם לאו, אבער אויב זענען זיי נישט אויף דעם מצב, נישט אזוי הגון, דעמאלס יהיה לך לבדך זאלסטו עס האלטן פאר דיך. זאגט די גמרא נאך א זאך, רבי חנינא בר אידי פרעגט אזא זאגט אזא זאך, למה נמשלו דברי תורה למים, פארוואס איז די תורה צוגעגליכן צו וואסער, ווי זעה איך דאס, ווייל דכתיב אין פסוק שטייט דאך, הוי כל צמא לכו למים, וואס מיינט די מים די תורה? זאגט ער פארוואס, ווייל לומר לך, מה מים מניחים מקום גבוה, אזוי ווי וואסער די nature פון וואסער איז, גייסט לייגן אויף א הויכע פלאץ, הייבט אן אראפצופארן, והולכין למקום נמוך, זיי פארן אייביג צו די נידריגסטע פלאץ, אף דברי תורה אין מתקיימין אלא במי שדעתו שפלה, אז אויך דברי תורה איז נאר גייט נאר צו איינעם כאפט זיך נאר אויף אויף איינעם וואס איז דעתו שפלה, די מענטש איז א עניו, ער האלט זיך קליין, פירט זיך אויף קליין, אזא סארט מענטש קען די תורה מתקיים זיין ביי אים. אמר רבי אושעיא נאך א זאך זאגט רבי אושעיא. למה נמשלו דברי תורה לשלושה משקין הללו, פארוואס די תורה צוגעגליכן צו די דריי משקין, במים, צו וואסער, ביין, צו וויין, ובחלב און צו מילך. זאגט ער דכתיב ווי זעה איך דאס? ערשטנס ווייל הלא כל צמא לכו למים, האב איך דא די מים, וכתיב, און נאך א פסוק שטייט, לכו שברו ואכלו, ולכו שברו בלא כסף ובלא מחיר יין וחלב. דאס הייסט די פסוק זאגט אונז דארטן, קום גייטס כאפטס אריין די תורה, ס'איז בחינם די תורה, איך האב דיר געגעבן די תורה ס'איז גרייט אזוי ווי וואסער, סארי ס'איז גרייט אזוי ווי וויין, אזוי ווי מילך, דאס הייסט ס'איז בחינם קום נעם, כאפ אריין. פרעגט ער פארוואס די תורה צוגעגליכן געווארן צו די דריי סארטן משקים, זאגט ער לומר לך דיר צו זאגן, מה שלושה משקין הללו אין מתקיימין אלא בפחות שבכלים, אזוי ווי די דריי משקים, אז דו ווילסט זיי אוועק לייגן, דו ווילסט זיי האלטן דארפסט אריין לייגן אין שוואכע כלים, דאס הייסט קענסט נישט אריין לייגן שיינע גאלדענע כלי, דארפסט אריין לייגן כלי חרס דעמאלטס וועט זיך עס האלטן, אף דברי תורה אין מתקיימין אלא במי שדעתו שפלה, אז אויך דברי תורה קען זיך נאר האלטן אלא במי שדעתו שפלה עליו, א מענטש וואס האלט זיך אן עניו, דאס מיינט נישט אז ער ווייסט נישט זיין ערך, אבער די וועג וואס ער פירט זיך אויף איז מיט עניוות, אזא סארט מענטש קען זיך מקיים קען זיך האלטן די תורה. דערציילט די גמרא א מעשה כדאמרה ליה בתיה דקיסר לרבי יהושע בן חנניה, אזוי ווי די טאכטער פונעם קייסער האט געזאגט צו רבי יהושע בן חנניה, זי האט אים גערופן אי, כאילו, מיט א לשון בזיון, חכמה מפוארה, חכמה מפוארה בכלי מכוער, זי האט אים אנגעקוקט, און זי זעט, wow, די מורא'דיגע חכמה וואס דו האסט אין זיך, אבער אין אזא עקלדיגע כלי, דאס הייסט ביסט אזוי נישט קיין שיינער מענטש, און קוק אין דיך האסטו אזא חכמה, זי האט אים געוואלט אזוי מבייש זיין מיט דעם, כאילו, חכמה מפוארה, אבער יא, בכלי מכוער, אבער מיט אזא עקלדיגע פנים, אזא עקלדיגער מענטש. אמר לה, האט רבי יהושע בן חנניה געזאגט צו די צו די טאכטער פונעם קייסער, האט זי געזאגט אזוי, אבוך, דיין טאטע אויכעט, רמי חמרא במני דפחרא, ווי לייגט ער אריין זיין וויין? לייגט ער אויך אריין אין כלי חרס, דאס הייסט גוטע זאכן לייגט מען אריין אין נישט אזעלכע שיינע כלים, אבער כאטשיג דארטן האלט זיך עס. אמרה ליה האט זי געזאגט צו אים, איין מינוט, איך פארשטיי נישט, אלא במאי נרמי, יא, מיין טאטע לייגט עס אריין אין כלי חרס, זיין וויין, אבער וואס, ווי דעמאלטס וואלט ער עס געדארפט לייגן? אמר לה, האט ער געזאגט רבי יהושע צו זי, אה, קענסט עס אריינלייגן, אתו דחשיביתו, ענק זענען די חשוב'ע נאבלע מענטשן, רמי וואלטסט געדארפט אריינלייגן במאני דהבא וכספא, אפשר אין גאלדענע כלים, אפשר אין זילבערנע כלים, וואס הייסט, דו ביסט דאך אין א קעניגליכע שטוב, ביסט די טאכטער פון די קייסער, דיין טאטע לייגט אריין זיין וויין אין כלי חרס? ער וואלט געדארפט אריינלייגן זילבערנע כלים, גאלדענע כלים, okay. איז אזלא איז זי געגאנגען, ואמרה ליה לאבוה, האט זי געזאגט פאר איר טאטע, וואס טוט זיך דא? פארוואס טאקע האבן אונז אלע זאכן אין אזעלכע סארט כלים? און וואס האט ער געטון איז, רמיא לחמרא במני דהבא וכספא, האט ער טאקע געזאגט פיין יא, ווייסט וואס א גוטן point, און ער לייגט יעצט אריין זיין גאנצע וויין אין כלים פון גאלד, כלים פון זילבער. נאר וואס איז געשען איז, ותקיף ס'איז געווארן אינגאנצן פול מיט חומץ, ס'איז געווארן זויער די גאנצע זאך, ס'איז גארנישט געווארן, ס'איז געווארן צו עסיג. אתו זענען געקומען די עבדים פונעם קייסער, ואמרו ליה האבן געזאגט פאר'ן קייסער, קוק, אלעס איז קאליע געווארן, די גאנצע וויין אלעס איז gone. אמר לה לבתיה, האט ער דאס געזאגט פאר זיין טאכטער, האט אים האט ער געפרעגט זיין טאכטער, מאן אמר לך הכי, ווער האט דיר געגעבן די נארישע עצה, נעמען די וויין עס אריינלייגן אין אזעלכע סארט כלים? אמרה ליה, האט זי געזאגט צו אים, וואס, רבי יהושע בן חנניה, ס'איז געווען רבי יהושע בן חנניה, ער האט מיר געזאגט דאס צו טון. קאי, האט מען אים צוגערופן, וואס וואס נארישע עצות געסטו דא? אמר ליה, האט רבי יהושע געזאגט, אמר ליה האט דער קעניג געזאגט צו רבי יהושע, אמאי אמרת לה הכי, פארוואס האסטו געגעבן אזא נארישע עצה? וואס ביסטו געקומען זאגן פאר זי זאל אריינלייגן די גאנצע וויין אין נייע כלים און זילבערנע גאלדענע כלים, קוק, אלעס איז קאליע געווארן, ביסטו אינגאנצן נארמאל? אמר ליה, האט ער געזאגט צו דעם קייסער, וואס, כי היכי דאמרה לי, אמרי לה, איך האב נישט געזאגט איר וואס צו טון, זי האט מיר געגעבן אזא comment, זי זאגט מיר, חכמה אין אזא עקלדיגע כלי, האב איך זי געזאגט, דיין טאטע'ס וויין ליגט אויך אין עקלדיגע כלים, דאס הייסט, א גוטע זאך דארף מען אריינלייגן אין אזא סארט כלי. און וועגן דעם, איך האב נישט געהייסן. למעשה האט זי אבער געפרעגט, פיין, ער גערעכט טאקע, ער האט מיר נישט געהייסן, ס'איז נאר געווען אזא שטעך אהין און צוריק, און למעשה איז זעה מיין נארישקייט ווי ס'האט מיך אויסגעפירט, ווי ווי איך בין אנגעקומען דערמיט. אבער פרעגט זי למעשה צו רבי יהושע, ואיכא שיפורא דגמירי? כאילו דו מאכסט יעצט כאילו אז די חכמה מוז זיין אין א מענטש וואס זעהט נישט אויס שיין, אבער למעשה מ'זעהט גרויסע מענטשן, מ'זעהט חכמים וואס זעהן יא אויס שיין, און וואס הייסט דו זאגסט ס'מוז זיין אזא סארט זאך? האט ער זי געזאגט, רבי יהושע האט זי געזאגט, אי הוו סני, אויב וואלטן זיי געווען אזוי נישט שיין, טפי הוו גמירי וואלטן זיי נאך געקענט אסאך מער. דאס הייסט, למעשה די מענטש וואס זעט נישט אויס שיין, האט א געוויסע עניוות צו זיך, האט א געוויסע פשטות אין זיך, און דורך דעם וואס ער האט די געוויסע פשטות אין זיך, איז ער קען ער לערנען אסאך מער, קען ער לערנען פון אנדערע מענטשן, קען ער קונה זיין אסאך מער. איז ביסט גערעכט טאקע ס'איז דא מענטשן וואס זענען קלוג און זיי זעען אויס גוט, אבער וואלטן זיי נישט אזוי אויסגעזען, וואלטן זיי נאך געווען אסאך קלוגער. ענדיגט די גמרא צו און זאגט די גמרא דבר אחר, נאך א פשט פון די גאנצע זאך וואס מ'האט צוגעזאגט אז ס'גלייכט צו די תורה צו מים, צו יין, צו חלב, זאגט ער ווייל מה שלושה משקין הללו אין נפסלין אלא בהיסח הדעת, אזוי ווי די זאכן, ס'איז לייכט קאלע צו גיין, ס'הייסט דו האסט א כלי מיט וואסער, מיט מילך, מיט וויין, איינער געסט נישט אכטונג, בום, די גאנצע טאפ איז over און די גאנצע זאך גיסט זיך אויס. איז זאלסטו וויסן, אף דברי תורה די תורה איז אויך אזוי, ס'איז נישט ווי האניג אדער ווי אויל, אפילו די כלי דרייט זיך אויס וועט נישט זיין אזוי שנעל זיך אויסצוגיסן, הייסט מ'קען עס לייכטער קאנטראלירן. זאלסטו וויסן אף דברי תורה די תורה איז אויך אזוי משתכחין אלא בהיסח הדעת, תורה אז מ'געט נישט אכטונג אויף דעם, מ'מאכט נישט חזרות, איז משתכח ווערט עס פארגעסן, און פאר דעם גלייך איך צו די תורה צו די וויין, צו די וואסער, צו די יין, ווייל זאלסטו וויסן דאס איז זאכן וואס גיסן זיך אויס שנעל, אז מען האלט נישט קיין מען האלט עס נישט אין די האנט, מען חזר'ט נישט, מען געדענקט נישט, מען דאווענט נישט, מען בעט נישט פאר די אייבערשטער, זאלסטו וויסן דעמאלס, אין התורה מתקיימת, עט זיך עס נישט האלטן.